Hi guys, hindi vlog sini dapat mamilo ta. Mamilo ta dapat. Karong di ta jud mabiyaan sa tong uyab. Di na jud ta mabiyaan na sa tong uyab. Okay. Kung di mo himaong mamilo, biyaan jud mo ana sa uyab. Gabiya ba jud? Ilugon ra ba sa silingan ang iyahang uyab kay di man kimausad mamilo. Di gailog na lang sa silingan kay kimao man mamilo. Anak man jud na. Dili kay mao. Aw. Ilugo na lang na silingan ang imuhang uyab. Di mo kay mao mamilo. Di jud mo kay mao mamilo. Biyaan jud mo. Pang-silo abya sa naw. Islo na yung hitsura. Ngano man, kadi man kay mao pila. Di na kay mao mamilo biyaan jud sa uyab. May rahinoon nalipay ang silingan oy kay nana sila'y uyab. May rahinoon oy kay di man kay mao mamilo. Ang silingan raman kay mao mamilo. Oy. Di na maghasol og pangita ang uyab ang silingan. Kay biyaan man sa bana. Kay di man kay mao mo pilo. Biyaan sa uyab ang dili kay mao. Kamong masilingan, malipay jud mo anak kay dili man maghasol og pangita og uyab. Kay dili man gud kay mao ang isang mamilo. Biyaan na lang. Biyaan na lang sa uyab. Isaon to na. Hasol abiyag pangitag bana. Kanang uyab ang silingan. Okay. Di na maghasol jud ang silingan ana og kanang pita og uyab. Muduol ragkalit. Ang isa, ang islo na din yung hitsura. Islo biya si hitsura nya di biya kim o mamilo. Bye-bye!